Ya, mako pakarupaku. Pakarupaku ni kaya umelo sumete tayo sa nginga. Depois ia da foi na lugar ni kaya baru karesia. Mako pakarupaku mau alofaku ni kaya yo maya makala maya au. Wal sa nginga kako Yung salvalas, yung kakuyan ni kaya, yung mako. Yung kalangan yung malakang parwan, yung kukaiban ni kaya. Ya, ile. Tua whanau malo tātou wari o Yesu Keriso. Ia e whawhiroa i ma whātārofa tuai nei tai o pou. Ia e whaiole. Aia na lua, o se koiole. Nā ia whalau mai whanau. Koio, o mai masani. Ia o Paolo foi sau se maware i o rea i rei. Ia e whātārofa tuai i suafa manu malo o tātou wari o Yesu Keriso. Ia, tārofa, tāwhalapa. Ia, tai whakatoa poi, tārofa toa. Ia, nau whaingal wenga tofi e lea tua. Tono si o tātou no nei. Ia, mai o tātou au mai whātasi e leisa o inga i tai ao. Ia, suafa mamano o Yesu Keriso, tārofa, tāwhalapa. Ai o mai a se o tātou tāpua i atu i lea tua le tamā. Le alo ma le anganga sā. Amen. O au nei o le toi tū ma le ole. O le whā tua mai i atea, e ui lava i nauti a e ola lava i. Tangata ola uma foi o e whā tua mai i atea, e leo ti lava i lātou, e o i le whāwawau, se i o tātou te tai. Nganga pa i aelo mātou whesoasoa. Mātou whātangisia le mana o loa, nganga pa i aile nei tai au. Se ia fio mai le sauninga a lau whanau. Sauninga a mata o si o mātou tua whawhine nei lo mātou tua. Mātou tatalo mo miere anganga wha mawhana whana o e ta mai nei tau. Na ia wha mawhana whana ina loto ua mawhatia. Fio mai a o e ta mai nei tau le amata ina le nei sauninga. Se ia o lava ino na whaiwini. Tu mau atu le vi inga i ati o. Ona o Yesu le rio le olo wa mātou ole ma te tālu atu ai. Amen. Amen. O le vi inga o le atua, tātou pese ai. Ia, sau nia e rau pai pese. Ama e a le vi inga o le atua, ia, nā tu le rio se tā ngā weng. Na wāsi, tālu mo le tai au, whalo lau pātai.
Rona ro mata I sau e tua o fo e saka tupu iola dia iola papua iola ma o de au nga ai o mato o mai lava oe ma mea mato te no wai de tupu lana de tupu lana Whainga oe maunga sia le lalani oe ao Iova sapota e tua sisi ese pai le babau e o lava I le pava oe o le tua e mali ai o mato loto I mere lei oe foi o le tua tumu lava oe I le lofa kua ma le lofa muti poti o lofa dea toina mai ai lo fatu o lo walo pele o Yesu Cristo sa e ni tino na e ko ai mai na ia faola ina le lalo lalo o walo pele le ona na peta laina le fogo mato palongo ai nei tae o ia lava o le toe tu ma le ona so sta ngata lava e oti a e fa tua pea I ate ia e maua lava le ola e fa va e ola pea e ola pea Pei tai wa uma lava ona e whaka oto le ala kuolo mato uola au mau le lalolan. Le aso e whanau mai ai, le aso po I e oti ai. Le awa mato I ai le amutanga o toe sau nino lau au. Ua mato wa ngona lava le whakau wa. Ona lo mato ni ngao, ona lo mato wawa I lau fionga, moli e tuai le nganga o le viinga o le whamanu o le whakai. Wai le ma whai lava e se mea I le langi ma le lalo langi, po nei o na po, o le malosi, po ai lava. Le whai a estasio, tau fia le viinga o le atua, o le viinga e whanene ina. O le viinga e sula, o le viinga e kaulangi pea, mai letu pulanga, ma letu pulanga. Wa o lo suafa lava, na e tau I lo nu, o oe o le ola, o lo ola lava. Mai soi fua pea e wharu lava. O le mea na e mita aina u whatu atua, I ate oe tama. Te whai ai e la tou, o ni toi pole pe fefe I le oti. Wa le oti o le tangata o Iake Riso, le ola lea, ma le manuia. E ia o la Paulo, o lona manuia, o lona oti lea. A o lona ola o Iake Riso lea. Pe tu mau le ola nei, o le mea le sili, o na tā ua Iake lea. A pai po e alu I le atua, ua wha oli ina lava, lona fina nalo. Wa o tangata ua ola mo le ni. Pa kai u whatau nu, pa moe. Pei o na puapuaina I le ne yasu. Mo le ai a ni whaita, pa te mo fie foi le lao fie o le tai au. E, kama malu foi o au a mori mai ni sao lau au nei lunga wala. Mo ni au a wala whaigo fie u sao ni e le poto o tangata. E tai iai pea le matui o le mangao, maa whalave ao iai pea tua wala. O lea wa matou whale patas, au au na nei, ia maise o ainga,
ole karesia ia whapea foi o mau mea mai holo mangafa mai mātou umalawa i nei taia se o mātou a watu le vi iwa i lau whākai le soi kua au auna whamanuianga a ola wana o e lava e te sila pia mea lana tau kua ngata o le ainga o le nuu ia e whapea foi tono lau ngalu wenga pa ia o na sao taua o mea lofa ia o lona ola foi sa mawhai o na tuku atu ai o na lima ma lona ola e whamalia ina ai le tautua ma le punou au na iso se mea ia whai lea ma vi ina o lau fio ia wha tai foi o na mātua tai ainga nato maftanga osi osi le nei lalonai ia o mesia lava foi o ia i maftanga ui ai na mato telitonu e le whai mo matou le nei lalonai ia o matou whak teitere ia te oe le tua o e lava na e whai mai o e foi e te toe ave e sea ia e vi ia whak teitere lava ona o au a fionga pa ia. Tai lau tana li nei. Wai pau leo le su ai o mātou wola i le nei vai tau ma le nei na luna. Wa po fea lava mātou te asa ai tu inga fia. Upu ale tu spa ia te i vanga nā lava le tangata e matau i le tua. Pala mo lango i le tua e tu mau e peo le maunga. E le panga e ia pai lava sa masa ngo fio no faiva mai foi o ia mas tangata li lei na mio na wina ia vi ia lava o pa kai tele ona ole pa moe ola ia la ia ke vis so tem mito no al nei ma to se man na tuai ile maua lunga o loa lofa pa ola moina. Ono Yesu malona maliu, malona tonu. O le mita mitanga lea o so si tangata e ola moleri, e oti moleri. Ola e fatu tua, ola e tanton. Wa o sau nia e ke riso le ala. O ia lava o le toainga o le ola, o na o ia foi. Ma fai o na mato ui e tuai e whakasi ma o e te maa i le ola wha ngalo lau au na ini o na whare tonu ma ngalo mato uma i le nei taia a o na mato talo ifo mai au wha mawhanawhana fai foi iai ni whanau stasi foi sa na mafuta pa anga i le nei soifuanga mawhanawhana ina mawhanawhana le ainga, mawhanawhana le nuu, maise ole e kare. Ia tāwhi mala le malanga pa manuiana, tōnu le ainga ma le nuu, maise o lau ngā mea. Sāu nia oe, sona no poanga mata no fie i le mapu atu i oa au, pailau pule re i mātou uma foi, tā ua lo mātou iai nei sauninga, tā pena e pēr mātou sauni uni, so ia mātou te whatara le, ma whatamala, wa iai foi o mātou tae au, whāte nei, tēri i, a o taimi whai tau o fionga, mana malama mai e longa. Upu whalai au, sau noa iai au au nei nei tae. Ia mātou whalongo i tangata poto. Ia whai mātou, ma e wha tua, ma tari tonu pēra pēra. Alau tere la mātou taro, ia si o mātou nūnei. Ia hoi kari sia te usiano, ia hoi Samoa mo an whainga mālo. O ai o soso i ti ngā o lei soi kuana. Ia iai rau pire. Ai munisi o pape nei,
Peo na mātou iai leoti, mare mariu. Mā whanawhanaina lātou e nou lava ngā. Ia, por ka lane o toi o toi sāwina o lau au na. Ia awali tia mea umai lou i soa soani mai. Ia vi ia pēr lou sua. Pāmanuina lou mamani, teia whāwavau lava. Lo mātou ta mai o nā. Ia whakia lou suafa. Ia o mai o nā lou. Paia lou, nāro i rangi pēr whaina. Mai ati mātou, yasu nei mātou, ai tāmas. Whamahalo i ati mātou, mātou sa. E mātou fōi, mātou whamahalo i nāti, e mai ati mātou. Au fōi, kai ina mātou, Ārea iai mātou, Au i mātou, Soa mani ina e whamarama. Tātou toi ki atu, ni ngore atua. Ia, au ria e rau whaipesi. Maia, ia, nā ngorele, wati a konu. Ia, mori whonfola re atua i ni taera.
tātou whalongolongo e sina upu mai le whionga pa ia ia tua. Te iala I tātou pātanga I ringa. O le tusi repoto. O ke paitawina nisi o whai upu. Ia whakonga maia ia whionga pa ia le tua. Ua nganga o ea mi o tonu. Lo ia ao le tua. E leo tia foi I lātou I puapo ngā leo. E mata ua oti I lātou I le vaa vaai a e vaa le lea. Ua pei o se mea paati ngā lo lātou I unu. Pei se a I. Ua wha au matia I na ua tātou wha mā vae ma I lātou. A o loo I le manuia lava I lātou. O I lātou e whalango lango I a te ia. E malamalama I a te I lātou le upumoni. O I lātou e whamaoni I a te ia. Lātou te soa mafuta maia I le alofa. A wā o le alofa male manuia. O le tofi lea o ona tangata filipilia. Pamanuia mai le atua I le forforaina o lana whionga tu mau atu I a te ia li inga. Leisi iau o le whavau. Whavau lava. Amene. O le tusi mai le whenga inga fōu. O le evangelia pa I a Ioane. Le evangelia pa I a Ioane o le matua. O au nei. O le ora. O au nei o le toi tu ma le ora. O le a au folaina ni nai fua I upu. Whalonga mareta ua mali mai Yesu. Nā luai lea e nai te pātai I a te ia. Ua nofo Maria I le whale. Ona whapea mai leo mareta I a Yesu. Lea le I e. Ana e I nei. Po ua le oti lo tu ngani. Ai ui lava I lea. Ua ui loa o mea uma. E te whatonga atu ai I lea tua. E fua ina mai a lea tua I a te oe. Ona whetala I atu le o Yesu I a te ia. E toi tu mai lo tu ngani. Ua whai mai mareta I a te ia. Ua ui loa e toi tu mai lava. I le toi tu I le aso ngā taanga. Whetala I atu Yesu I a te ia. O au nei o le toi tu ma le ola. O le pātua tua mai a te au. E ui lava I naoti. Ai ola lava ia. O te ngata ola uma o e whātua tua mai a te au. E le oti lava e o le whaababau. Ko wai tau tonu mai e le nā mea. Ona whapea mai lea o ia I a te ia. I oe lea I e. Wa o tali tonu lava. O ele ke riso le alo le atua. O le maniu mai le lanolangi. O le tala le lei. A le alii. Ia vi ia oe le lii Yesu ke riso. O au nei. O le toi tu ma le ola. O au nei. O le toi tu ma le ola. O le tanoa pa le ai le nei tae au. O le fofonga lea o le tūnana whionga pa ia. Ua whapea na fola ina mo I tātou le au whātutua. A o le tanoa po I lea Yesu ke riso. Na ia whapea na tanoa ai. E le ngata o le a inga o la salo. A o iu taia whātuatua. A toa fo I mai e le whātuatua na ia. O I tu aso whapenei. E tau ngā ngai fo ai nāo whaamoe moi. E sa I ai manat. Tu fesili la ngona. Tu fesili o lea. Tu fesili o lea le winga o li soi fuanga maleola. Lea le winga o lo tātou soi fua maleola. O lo tātou wola.
wana o se puawa e le lea ina matangi. Ua o se funga fo i e matala mai le tae au, ai mangu pe a suruia i le la. Mato u. Whapena u mane ata o le soi fuanga. Mane o langa o le tangata. Ua ta oto tu matamanga e le tua me u malapa. I lona fina ngalo pa ia. E whaatau nuu ai mea uma mo le tangata. Mo le lei o le tangata. Ai mo le uma fo i o le tangata. Nea kako ke sila fia i le kako soa mafuka i le oranga ni. E kele kangaka i lo loko. Ai le kele siamu. Kele kangaka i lo loko. Ai le kele siamu. Dale winga o le mea. Uisi kaka ngare o loko e le whakokua i a Isu. O ia o le aro o le tua. O le na au ina mai. E tō miola le tangata i le laloranga. O le kako ke ia i ngaru ngā. O le maliu. Male toi tu o Iesu. Kala whea unga la le makua le ana. Ia au ko le so fo e kako ke wha malu ngai. Ia vaenga ka ua o le soifuanga o Iesu. I e ka le sia keru siano uma. Ua lako wha manuinga. O au nei o le toi tu maleola. Uma nga pupua kia. Uma nga wha satoloinga. Uma nga koe ku. O lala le si mea kako ke pole. Ai le hala una popole le tangata i leo langa. Leanga le amio. Leanga le amio. E le alofa i lona usoa tangata. Leanga ule kuala watio. Yesu. Kako ke le ke vai. Awai le ke vai. Oka. Ke le kako ule pai le meanga. Whaalongo longo lai le kusi lea na whai kau no mua akua. Le kusi a le poko. Ma ngai o ma fau o tu stara o tamba e peu. Whai mai o anganga o e a mi o tonu. Roi a ao le tu. Ai a wha awau i wharwhai kauanga. Ma kau kia i o me o o tangaka e a mi o leanga. A o leo o mai oko mai ngai vaenga ia. O ngi vaenga ka ua. Leanga o le whaamanatu. E le mo so tatu wa i nei. Whaamanu yang. E mo oe ngake ngofo mai. Maha u leo ke kua. A e le whaia le alofa. Leanga o le kua le alofa. O le mea sa whaia kingiki rea. Kake kau whaalongo a. Anga oa ukere i mafuka tele kingiki ni mo o wa ai masani e. A e o kau whaalongo longo i kala o sa vidi. O kere i roa fwoi pe whaamauia. Kingiki a lofa. Ngā ora malonga soifuanga. Kari kongu i lea kua. Whai mai la i ngā ua mabae o tangata maleo langa nei. O le wa aia kangaka pa lea, e le ore kusare mele, le mai i kuspa ia. O le wa aia le tangata le wha atua tua. Wā. E kinga. O le wa aia kangaka pa lea, kangaka mo. Pai mai ia. O le kangaka wha pe ngā ora mari wha maongi. Ngā ora i lea lofa o lea kua. A lofa i ngā uso a kangaka. O le manguia lea. E so a maa fuka ma lea kua. I lea lofa. Nea ngā ese ka hua o kusi lea poko. Ea, ngā mai a nanga o kama kusikala e penu. O le poko. Ngā kei loa le lei de poto o lea tua. Ai mase la langa whaalo kele. Mo le no o Israel. Mai la kou e le whaakua e o le lo. Ai le ke sianga. Le kukuna nga. Le yukai. Nga o le o i kei me wawenga ma ngā ruanga le whaolo. Aia.
Le se whakokua ia Yesu. Ke enga Yesu. A o lo whakingo ngi mea ke enga i lo uso haka ngaka. O lo ke ina ngā Yesu. Kako ora evangelia whapupu uloa manasu. Ese na maa ngai o ka. Kala lea. Ok. E punga pea kalasia o le atua. E hala le evangelia lea. Evangelia lea. Na whaalongo Yesu. Ua mai la sao. Asa mo fo Yesu le mea fio a Yesu. Male sao wanga Yesu. O le ngei mai e le heu ngokis. Ai pau ana mea fa me Yesu. Inga ia vi ia le kua. Ma ia i loa e kangaka. O au ole alo ole atua. Tau loa Yesu. Tau maliu. Fapo. Manong. Ale ai o inga. Le tangata ua mafatia. Le tangata ua le ese manatu. Le tangata ua fesingia le tua. Le tangata ua sai lo na manatu. Ai sea. Na maura ni. O le vai inga rau kako. O sa inga mali a mali. E fa fenga sa i o le wafio me fa. O le mea ringa sa i mamaka. Mombua. E le whakuku. Lua. Na ke le rupo Yesu. O le kele o iu kaia le ewo mai e whakaangisi whakasi mala ua. O le a. Nang fo ilwa ainga na kakabadea i ala saluoki. A o lai le manguia e whaabau. A o le mangai ala i o le whaamenga lenga pai Yesu. O le whaapuraina Yesu o mata o e le whaatotua. Ile ka unga kabali. Ile ka unga. Ka ngaka le whaapokua i a Yesu. Ale ngaka ko umare kai ko ku mai longa kua ngangi. Ile aso ngā taanga. A o le fisili o ke fisili o kou lau whakuku. Ise ngata. Ise ngata. Ora kanya ngaka i ngā fisili malonga whakuku ala whakuku a. A o le malanga o le fo launga i le launi ngei. Ka ko kere o fo lau vasa. Ka ko ke fo lau mo le lang. O le kangaka mi o le lei lang. O le kangaka mi o le anga ka bale bale solo le langa. Lalo. Ya denga. Fakua kuma. Kaki isu. O ma o nei o le tu ma le o. A o se a makanga fou, ma se la sanga fou, sa fa ai loia i sara elu malenei auso, le ala wa ka mai i, e iei le taimi o le mamalu o le atua, e le ngaka la o koe ku o lungalu, ai fa koe ku uma e na karikong, ia ke ia. Ia pengo mo mau mo piso. Peo ia. Sa ma futa lang. O le malanga e whai lor nei. Ka kou ke malanga. Mo le lang. Ero se malanga whai ngara koe pia whai whakako sa. Lea. O le ka kou malanga e whai kongoro loko i lo whako kua. Ia Yesu. A o le langi le. E e whamangi la. Mangai e ia rakali e Yesu. Ma ngai ar kali Yesu ele ngaka la o nga ku fa tingi ele fa inga o ku fa tingi au la ko umaya o yukaya elo ai le kerusiano la lo winga lo pu kerusiano fa kerisoina na fingi eu foi a coisa já passou uma panela aí o que cali como malu que vician Darwin na malusia que aquele que como isso fama no yanga na tali tonu ya Yesu o ia o le alo o le tua que eu cali como vai lá que é que ele lá por mangi
A ona la ko ngangi na fa pe nga o fa ngai ma fa ina ka lo langa. Ya. Na soa ma puta ma Yesu ilana nga luenga faora. Ale langa o ko kali lo ala Yesu. Ile kemi foi nga kali malo ai Maria Mareta ya te ia. Malona tu ngani. Le ala o kali malo Yesu. A o se kali nga malo nga makua pa fia ingai. Asia. Nang sawan mega salu. A o le akale nga. Awe ke poli. O Yesu o le tu e iai le oki. I kua ko le ora. Paua lea. O le ora lai kua ko le oki. Mo e le ka vale. Mo e ka puai ma le anganga o le wha maon. E se langi mo la kou e le angani. Mauki ngo. Ano wha lang mai leo wha mepis. Ano wha peo se upa ki a kou, kou of kou ki a kou. Pe kou la dispaya. Nanga e fai kau ngai la roi for poko lea. Makau ki au neo o ngaka ami o leanga. Ea. Iso ngā pangoa le langa. Paula le fau kuanga o lea, wako ki a kongu. Mo ka kou le feora. Te ku uia. Ku uia o ka kou winga. Pa kalangoa. Winga fa parpara. Winga le fa ke risoina. Pa ke risoina ken kikida. Ke la bunga ilo loko. Ke la bunga ilo loko. E por la lava de carecia, a fa que risoina, e halulan lo. Ai ese me ka ule lo. Mai bien ka ule carecia. Ole lo. Is a religious. Ale carecia, on me ane tu. Eu ka ko mai ka ulangi lo, ka ko mai posa. Ole ekalesia na totoki ele atua. Pastor paia le atua le tama le alo mane nganga paia. Pero ele ka kong ale pa ni. Ai ele ekalesia fa me ele ka kong kas ko paia. Is not the ekalesia. Isalo. Saloku e lese ekalesia. O le ekalesia e iai le tas tolu pa ia. O lea sa ka pua i le kenkiki rea. O le da fin. Ia le akako ke vanga mga ia no maki o mani. O lai o ia au le tu. Ua so ama puta ma le atua i le alofa aisa. Langa o nga fai pa alofi au le sa te mai o le alofa. Sa alofa i longa makinga malong kama, alofa i longa uso, alofa i longa kuangangi, e mesi o le alofa i longa ko ua leo o whiwhiwhia. E ui hala inga whainga ka, e ui ha inga makui kui, e ui ha inga kako leka lia, i ngiseo kaimi, peka e pule ao lea kua. Malau wha mga kumuri lea ia ke o kule, pe whakaringa puri ai ko uso ngei man mako kawala au uso e le ai so whaavabau e le ai so whaavabau e pule ao le apua pule le kaimi e ke whanga wai pule le kaimi e koe wala au wai o man kako makamanga kako ke whewai fua kau make le eke ro le ropo o whamanuyanga ne. Ia au kaya. E re ose upu ka whawhitu. Mai oi ake oi. Kiki roro. Nā o kei roas ki kiki loko mima. Luto le le. A os ke kiki foi whakoku. Kere ni whamanuyanga o moro ki kiki rea o le ingoa. Whamanuyanga.
Na fo ke kan komo e se na ma ngai ore mo. Ke re do ya fora uma ko ina ko ke na mai ri mo. O se fa mangyang ala wa, o se fa mangyang ala fa mangyang. Oh. Ia wana no makua le oki. Akego, so sa ula sko ma ini ni pa sisi. Ala hape kau sa ilum wax. Nada ni que salir como aqui. Mas eu vou ler o amigo quando aqui para por o que há. Ah, ele é confuso. Polícia caro o que fora. Agora me era o que fora o que para vai. O que ma kwa rofa ele pa. Ku ele pa o que paton. Lenga yel kai. Ye ku ka ku la pa te pa ma. Ahora malanga le que o que e malanga mo lalo ngei au fa te fo le lang ai fo la ka me ki ko fa nga fora au ele os ka mo kuli ha so sa ka le ai ma ro lo que le ma ro sa fa kai ya ke o singa o wa nga ele songa ele mangia ka me ki ai o pa to mo le o pinde ko pa ma le ese man dia mai le kuwa moro ka ngaka so ama fuka mare lofa i le kua moro ka ngaka fa maongi le kua o le fa maongi o le meanga o e man meanga e pule ya a le ka ko ro te ka lai mai Yesu